Une histoire de brouillard. La 5e saison. Fantôme dans le brouillard. Oui, mais clandestin. La clandestinité sans crainte. Une lueur, la présence humaine, et c'est l'alerte. C'est la nuit en plein jour, le plein jour en pleine nuit. À Vucheran, en automne, cette clandestinité me poussait à la machine à écrire. Il me fallait les limbes pour renaître. Soudain, l'humide réalité du brouillard me protège du brouillage. Écoutez-les. Brouille où l'on s'embrouille. Crachin de langue. Plâtreuse parole sous prise. Ça fuit de la gueule. L'opinion piétine. Écrase la question. Brouillard. Image de la mémoire. J'éprouve toujours plus, les ans passant, un secret plaisir à ne pouvoir ranger les souvenirs dans l'ordre, et plus encore à les voir tomber comme quilles. Voir leur temps étranger s'accoupler. Le métis des souvenirs avive mes sens. Quand, transis, nous rentrions des champs à travers le brouillard, la laine chaude des vaches dessinait sur une toile de fond grise notre désir de foyer. On ne présente plus le miroir à la laine du vivant lorsque, doutant de son visage, on interroge la mort dont on ne peut douter. Mais le miroir du souffle, qui le voit? En la laine de la terre, qui entend la voix? Le brouillard, mais tout entière mémoire sensuelle du mystère. Une silhouette, un dos, une présence avalée ainsi au sable mouvant. L'ombre d'un deuil en la rétine. Le passé que l'histoire a rongé. J'y marche privé de géographie. Mon sol arpente mon sol. Je m'y sens somnambule au cœur du double royaume. Mais les vivants font l'erreur de trop distinguer les anges, dit-on, ne sauraient s'ils se meuvent parmi les vivants ou les morts. Rainer Maria Rilke. Le train s'est arrêté en rase campagne. À travers la vitre, on ne voyait goutte. L'un dit « Où sommes-nous » L'autre répondit « Dans le brouillard ». Dans le compartiment, quelqu'un se mit à rire et quelqu'un se leva pour passer au couloir. Il me semblait que la vie allait être réinventée dans une immobilité sans fin. En 6 lettres, brouillard toxique paralysant les consciences. Réponse: médias. Dans le brouillard, il m'est arrivé de marcher. Chaque pas était d'aventure. Chaque pas écrivait de l'incertitude la promesse d'une arrivée qui serait de bonté. L'accueil m'aimantait en tous mes muscles. Sexuelle aventure. Me brouille l'information. Elle me déforme. Or, en la forme, j'ai mis mon dessin exact. Celui qui me fut révélé dans la trouée que le brouillard m'offrait. Cette trouée avait de l'éphémère la discrète apparition, exigeant une lecture loin des yeux sur le temps. Elle m'invitait au cœur du futur, de ressentir futur ou délivrer un solide savoir se moquant de la preuve passée. L'expérience attend sa fleur pour découvrir sa graine, et le brouillard est un tour de son secret. Il ignore l'ignorance. Pour venir à bout du brouillard médiatique, fermez portes et fenêtres. Ce brouillard-là recule devant tout bloc de silence. Il vous brouillerait même avec le brouillard. La source des lavis et des pastels. L'invention esthétique de Turner. Une étude de James Ensor. Peu nombreux sont les peintres du brouillard.
Peu nombreux les poètes du brouillard. Les voyants me comprendront, peut-être aussi les sourds. J'avais écrit dans les Terra Amorosa, ce matin, ni rime ni raison ou des larmes arrachées à la seule vue du brouillard. Je ne peux dire ce que je pleure dans le brouillard. Un souvenir? Quel souvenir? Je ne le demanderai pas au psychanalyste. On dit à couper au couteau, comme pain, comme viande, comme la nécessité, couper comme éventrer, couper comme se tailler une part, couper pour se faire un manteau, couper parce qu'il est la chose contre, celle qui dément la clarté prétentieuse. Je me souviens de cette croix entrevue dans le brouillard. On y pouvait distinguer le corps crucifié. C'est seulement au pied du cadavre que celui-ci faisait montre. En s'éloignant, puis se retournant, à nouveau le signe. Le corps douloureux était superflu. On marchait, en croix et vivant. Où dormirez-vous cette nuit? Je l'ignore. Et entre la question et la réponse s'est levé du brouillard entre elle et moi. A-t-elle dit « Dormirez-vous ou dormiras-tu »